vinaka, sa tiko saka na turaga talatala, tiko saka tale ga na turaga na iliuliu ni koronivuli. Ni tiko na qasenivuli, tiko tale beka ga o kemuni na tubutubu, tiko tale ga o kemuni na gone, na cauravou. Siga nikua da mai tiko ena dua na soqo bibi, na kena mai soli tiko na loloma ni matanitu, na kena upgrade-taki na nomuni na computer lab, ka ratou vakaitavi yani kina o ira na vuli oti na year 2000. Ra kerea yani vua na matanitu me veivuke mai baleta na nodra vakaitavi tale tiko ga na koronivuli, ka mani vakadonuya na matanitu me solia mai na veivuke nikua. Koronivuli voleka ni 36,000 kece vakadua na ilavo koya vakayagataki tiko na kena voli mai na yaya oqo me na mai upgrade-taki kina na nomuni computer lab. Na vakavinavinaka vakalevu vei ira na 2000 Old Boys, ka e so beka era tiko tale ga era tiki ni noda koronivuli, so era qasenivuli tale tiko beka ga. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira na nodra vakaitavitaki ira tiko kei na vakatorocaketaki tiko na koronivuli. Levu sara biu vuli yani, sa lai cakacaka tiko yani Suva. Ia era sega ni guilecava tiko na noda koronivuli me ra vakasaga me vakatorocaketaki na nomuni vuli, kemuni na cauravou ni vuli tiko na siga nikua. Au vakasamataka tiko se cava beka au na mai tukuna, ratou sa vola tu mai na noqu staff so na ka meu mai tukuna eke. Au vakabauta na siga soti sara vakaibalebale, au na vosa mada vakaitaukei vei keda meu talanoataki au mada ga. Se au, na noqu italanoa me baleta na noqu a vuli ga eke, me rawa ni so vei kemuni ena vuli tale ga kina. Au a vuli ke na yabaki 78, Form 1, me yacova yani na noqu Form 6 na 1984. Kau pasi yani na Form 6, au lai foundation sara USP. Na gauna ya se lako tu kina na, kila, na scholarship me da lai foundation. Form 1 na 78, au bura sukuna ga, keimami liu keimami dau tu ga i ke na junior boys. 41, 42, na 44, 45. Na 43 na valailai ko tiko i loma. Dua noqu itokani au kauti koya tiko mai nikua, keirau a Form 1 vata tale ga, o Charlie. E ca tiko na yavana, vaka-crutch voli ga, se vuli tu ga i ke, vaka-crutch tu ga o koya. Keirau friend tu ga mai na gauna ya me yacova mai na siga nikua. Veigauna kece keirau dau lai veitalanoa tu ga. Kena ibalebale na gauna keirau sema yani kina i ke, keirau se veitokani tu ga me yacova mai na siga kece nikua. Au sega ni dau guilecavi koya. Sa mai oti na cakacaka, au se cakacaka tiko ga, ka keirau dau so na weekend au dau lai tu na nona vale, keirau sara qito, keirau gunu yaqona tu. Nikua, e nanoa au sa qiri mai vei koya, o, tiko, daru lako mada i nimataka i koronivuli, daru lai solia so na yaya vei ira na gonevuli. O koya e ca toka na yavana, e vaka BA na accounting mai USP. Ia, ni da raica toka ya dua na vakatagedegede e rawata o koya, da rawata tale, da rawata o keda na gone tu vinaka tu na ivakatagedegede ni noda bula, na ka eda rawa ni rawata. Lako toka USP dredre, ia lai rawata mai o koya na BA, lai accounting, lai accountant tu na so na kabani. Yacova sara na nona sa mai cegu tale na cakacaka, nona cakacaka tu na Telecom, ena dua na, ena vica na yabaki sa oti. Au via na talanoataka ga na cava au cakava tu i ke me qai yacova mai na gauna au tu kina oqo, meu sa mai assistant minister, au sa mai raici kemuni tale tu yani vaqo. A dua ga na gauna au vaka tale tu ga qori o yau. Keimami lako mai, keimami vakarorogo tu vaqo, vakarorogo tu vei ira na dau veivosa tu vei keimami. Se na cava au rawa ni share-taka vei kemuni me rawa ni o ni vuli tale ga kina. Baleta dua tale na gauna, dua vei kemuni sa rawa ni lako tu yani vaqo, lai assistant minister. Gauna oqo le walu vakadua na vuli oti ni RKS keimami tiko qo i palimedi. Le walu. Keimami le walu. Le vica na minisita, le Saukuru, o Vasu, o Tunabuna, o yau, na leader of opposition, o Inesio Ratu, keitou yabaki vata tale ga i ke. O assistant minister ni works, koya tale ga vuli tale ga i ke. Keitou le walu vakadua, veiVakaraubuka dau tukuna vei iratou, tou vakaneketai ni RKS, tou vakapini, veiVakaraubuka kece ya. Era dau ra mai palimedi, keimami sa dau vosa tu ena neimami rumu ena caucus na minisita. Sa baci ratou na ra kisi qo, sa ratou baci dua tani tu mai na ratou kala qo. Au vakaraitaka tiko ya me ra rau kaya tiko, ra dau vakaneketai tiko na ra kisi. Me ra rai tiko mai ira gone ni RKS, dua na gauna keimami me na vaka tale ga ya. Da vaka tiko ya na noda rai. Sega ni da tu ga vaqo, da vuli tu ga, oti qo, da lako tale. Dua na gauna mo na lai vaka tale ga oya, oya. Na vosa tu i palimedi me veiliutaki tu na noda vanua. Ya na ka keitou vakaraitaka tiko vei kemuni. Io, vei tukuna ga vei kemuni, o yau, na noqu koroi na agriculture economics. Agricultural economics. Au a Form 3A, se tiko ke dua na qasenivuli, Masta Elikim Kunago, koya neimami qasenivuli na agriculture. Koya au sa kireitaka mai kea na interest niu via, o yau na veicakacaka ga na agriculture. Baleta veisiga Vakarauwai da lai farm teitei, dredre, cakacaka dredre na were. E? Cakacaka dredre na were. Seiyaro qori, Waisoma, na number 1 block, number 2 block, qori kemuni kila vinaka tu. Sa para tu, me vavaku tu na para, me lesu mai na sereki. Na tamata sa vakila sara tu ga. Dui vakarautaki koya vinaka tu, na isele, faele me vakarautaki tu. Baleta da na lai were, da na lai cakacaka vakaukauwa. Me wereci kina na veitavioka. Io, na ka lalai kece vaya, e vakavulici keda tiko. Na cakacaka vakaukauwa, na vosota vakadede, da vosota. Da vakarorogo vei ira na qasenivuli, ya na trick ni qito qo ya. Na sega ni rawa vakadua niu na ciciva dua na vanua balavu, ke o sega mada ga ni dau vakarorogo. Tukuna na qasenivuli, lako i kea, dou lai tomika na ka ya, dou cakava ya. Ya, mo cakava ya. Sega ni o via vaqaseqase tale tu mo kua ni cakava tu dua na ka. Ya na ka au tu via tukuna tiko vei keda ena siga tiko nikua. Da kua ni da dau dadatuvu. Sa tukuni mai au dua na tale na cauravou keirau Form 3. Keirau dau scrub taka tiko na drain qo na dining hall. Dining hall drain, e? Lako ni vaqo, yaco ni raya. Veimataka keirau yadua na steel brush, keirau lako, keirau lako, tekivu mai ra qo, lako e scrub tiko veisiga. Ke scrub tiko ya. Vakavulici keda tiko meda cakava tiko na veisiga kece. Tau na uca se cava, keirau scrub mai. Daru scrub taka rawa na ka qo. Keirau yadua na steel brush, scrub tu me savasava tu. Lako mai qo na qasenivuli, ei. Savasava tu ga na ka qo. O cei cakava tiko qo? Oi, o rau ga ya rau dau cakava tiko qo. Keirau vakasavasavataka tu ga na drain qo. Na turaga ya qai lai minisita tale o koya. Isireli Leoniqila. Koya lai minisita, na gauna qo sa noqu tavale tale tiko ga o koya. Keirau a dau cakava toka na cakacaka ya. Keirau veisiga kece, keirau cakava toka ga na scrub toka keirau. Na cakacaka ya. Oti ya keitou sa qai lai dining hall. Dining hall. Keimami sa qai lai mess orderly. Mess orderlies na Form 3. E? Lako mai vakatotolo, yadra mai na mataka lailai, vakarautaka na kakana. Ka kece ya, tukuna mai vaqo neitou qasenivuli, tolo, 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 dou vakatotolo. Oti ya samaki, keimami toso yani lai vuli. Lai cakacaka. Io, na ka au via vakaraitaka tiko, matai ni ka e dodonu mo cakava tiko, setaka tiko nomu goal. Se tekivu mai na yabaki o se Form 3, Form 4, na cava o via cakava. Kua ni qai yacova mai na Form 6, o qai vakasamataka tiko, o, au beka au via ka. Au dua na siga Form 4, kabi tu na library, dua na siga, baleta dau kabi tu i kea so na information, dau kabi tu na tukutuku ni so na university mai Niusiladi, kabi sara tu i kea dua na siga, dua na university mai Niusiladi. Biuta tiko ke o via caka koroi dua na area ya. Au raica sara tiko na koroi ni kaya agriculture economics. Agriculture economics. Au kaya sara vei dua noqu friend. Ei, ya na field sara ga au mo sa na cakava au. Baleta sega tale ni e levu e Viti e cakava na field ya. Koya au tukuna tiko vei kemuni, ni kua ni vakawelewele, ni set-taka nomuni target. Ni o sa qai Form 3, Form 4, mo sa set-taka tiko dua na ka mo na rawata ya. A sega vakadua ni cala na ka ya. Baleta niu sa set-taka noqu target ya, au sa qai cakacaka vakaukauwa. Au sa qai vuli lesoni. Pasitaki na Form 6, lako yani lai vuli USP, oti ga au sa lako sara yani valagi, lai vuli yani Australia, lai yabaki 4. Oti ga ya au rawata sara na koroi ga ya au a set-taka yani ke au qai rawata. Bachelor of Agricultural Economics. Au lesu mai, mai cakacaka tu na tabana ni teitei, yabaki 22, noqu cakacaka tu. Oti ya qai dua, vica na 2008, sa lako mai na matanitu vou, ratou sa transfer-taki au sara meu lako ina Ministry of Finance, Ministry of National Planning, au lai economist tu i kea. Qai 2011, au sa tekivu tale, au apply-taka dua na cakacaka. Sau levu sara ena United Nations, na matabose kei vuravura, na International Fund for Agriculture Development. Meu coordinate-taka kece na agriculture program kece vakadua na Pasifika. Pasifika kece vakadua. Yabaki 10 noqu cakacaka tu i kea. Veivula ga au lako tu i valagi. Lako i ke i Samoa, Toga, takoso Australia, veivula ga, veivula. Dau tu vaqo, da dau via vodo waqavuka tu. Sega, o na qai oca ga na vodo waqavuka. Qai oca ga. Sa o qai lako mada na gauna au cakava tu na cakacaka me yabaki 10. Qai kaya, qai yabaki 2022, au sa nanuma sega, sa rauti au qo. Au sa oca sara ga na vodo waqavuka, na wavoki tiko. Meu sa vinakata meu sa ladeva mai na politiki, me tou sa raica na matanitu lako tiko e liu, yaga me veisau. Meu sa ladeva mai meu saga me caka na veisau, me vakatorocaketaki kina na noda bula na kawa iTaukei. Koya au via vakaraitaka tiko vei keda. Levu na rogorogo, rogo tiko na noda koronivuli, e sega ni dau rogo vinaka vei keimami. Kevaka era rogo tiko ni so na gone e cemuri, so e butako, sega soti sara ni rogorogo vinaka. Da dau via rogoca na koronivuli me rogo vinaka, me pasi vakalevu na gone. Au dua na irogorogo vinaka vei au ya. Ke winitaka na Deans vinaka. Io, na Deans sa da winitaka vakalevu, sa da oca mai na winitaka. Sega tale ni dua tale na koronivuli tale qo e prove-taki koya tu na Deans me vaka i kedatou i RKS. Ni dau rogo mai ke pasi vinaka na gone, o, sa vinaka. Baleta nomuni lako mai ke, o ni mai vuli. Ya na main objective nomuni tiko i ke. Vakauti kemuni mai o tamamuni kei tinamuni, mo ni na mai, lako mai, na mai vuli vakaukauwa, mo ni lai vuli. Mo vuli, mo rawata nomuni vuli eke. Keirau veitalanoa tiko vata kei Sere mai Bai, kau Sere mai Bai. E 2 ga na pasede ga ni gone vuli ra out mai na system qo, era rawata na professional contract me ra dau qito, qito raka. Ia o Sere mai Bai, lai timi ni Viti, lai qito yani i Varanise, qito tale ga mai Igiladi, tukuna tiko vei au o koya. Ra qai lako mai vei au dua na bini gone. Ra sa qai mai saga tiko me ra via qito. Au kaya, na via 2 ga na pasede vei kemuni ena rawata na ka ya. Sa qai sega tiko na vanua ra biu tiko kina, sa qai tauyavutaka tale o koya dua na iteitei mai Nausori. Sa qai kauti ira na gone qo. Lako mai na tractor, me ra mai vuli, me ra mai vulica mada ga na teitei. Dua na ka mada ga tukuna tale o koya, so na gone mada ga sega ni kila tale tu na were. Sa qai vakavulici ira tale na were. Kaya o koya, qo na raka levu taudua qo, na cakava me levu tiko mada na tavioka. Noda vanua, levu tiko na kakana. Me rawa ni da vakani keda tiko mada ga kina vata kei keda. Ko vei tukuna tiko vei keda, ni sega ni lako mai ke me ni winitaka na Deans Trophy. Ni lako mai ke mo ni mai vuli. Ke qai rawa na Deans Trophy, sa set sara. Ni lako mai ke mo ni mai rawata nomuni vuli. Baleta dua na gauna o ni sega ni tiko i ke. Ni lako yani mo ni na veiliutaki ena noda vanua. Vagataka tu na ilavo levu na matanitu. 800 na milioni dua na yabaki, vagataka tu na vuli na noda vanua. E matanitu na noda vanua. Wili kina na koronivuli qo me sagai me da vuli vinaka na lewe ni vanua. Kena ibalebale, mo ni na vuli vakaukauwa. Kua ni vakawelewele. E au dua na ka au sa dau saga vakaukauwa. Me kua ni dua na ka me lala tu dua na gauna. Ke o lako mai na mataka, cava qo mo cakava? Ke sava na isulu, sava sara na isulu. Lako qo me tawa tiko dua na ka, me tawani tiko nomu gauna, e. Kua ni levu tu ga na cawiri wavoki tu ga, e, sa dua na. Kevaka tiko dua nomu ivola, wili vola. Dua na ka da raica na gauna qo sa levu na gone sa sega mada ni wili vola. A sega ni kila tu mada ga na lako yani vaqo me qai lai wili, me keimami sa lai cakacaka yani. Baleta na ka o vulica ga i ke, ya na ka o tiko. Na volavola ga o se vakavulici vei au noqu qasenivuli ke. O Mrs Rakai, na form 4, form 5. E, then na form 6. Na volavola ga au se cakava tu ga qo. Na basics ga ya. Au sa kila vinaka yani ke. Lako yani, lako yani au lai cakacaka tu. Tukuna mai noqu boso. Ei, vola mada dua na report ni project qo. Me 20 na page. Io, na ka ya o na vakayagataka ga na English ga o vulica yani ke. Sega tale ni dua na vanua tale o vulica mai kina. Io, sa cakava vinaka yani ke. Ena kauti iko tu na ka ya. Me yacova sara ni o mate. O na volavola tu ga, baleta na volavola o na cakava tu ga na veigauna. O lai cakacaka mai, o lai minisita, se cava, o na volavola tu ga. E qai vinakati mo vola dua na report, o sa rawa ni vola ga o iko. Sega tale mo vakanuinui tale vei dua. Koya au kerei keda tiko yani kina na noda gone. Rai tu o Viti vei kemuni, mo ni gone vinaka. mo ni gone rawa ka ena noda, na gauna o ni sa na lako kina. Na vinakati na gone me veisosomitaki vinaka. Kemuni na lako yani o keimami qo, kemuni na yali yani, me lako tale mai so na gone lodonu me ra veiliutaki ena noda vanua. Ya na vanua e rai tiko kina na matanitu vei keda. Da kua ni da vamuremurea tale eso tale na itovo e caka tu. Sa rogo tiko ni levu na butako, au sa qai rogo mada na butako. Sa dua na ka na noqu sega soti sara tiko ni taleitaka. Ni sa levu na itovo vaya sa da mai cakava, sega tu ni tovo tu ni gone e vuli yani lodonu. Baleta na ka o na cakava tiko ena muri iko tiko veigauna kece. Ni o sa butako yani, ena sega vakadua ni cala, o na cakava tiko na caka. Dua na gone a vuli tale ga dua na koronivuli, dau butako voli ga i koronivuli. Butako, butako, butako. Lai vuli yani USP, se butako voli ga. Lai butako tiko ga, sa ra rere mada ga o ira na gone ra vuli vata na koronivuli. Ni ra sa tiko vata vaqo, me ra gunu yaqona vata tiko, se dua na ka ra cakava. Ei, dou qarauni ka qori, qori na gone dau butako. E butako, lako USP, butako wavoki tiko ga. Sa qai lako lai cakacaka qasenivuli, se lai butako tiko ga. Yacova sara ga na nona sa lai vakacegui mai. Kena ibalebale, ena muri keda tiko ga na noda ivalavala. E muri keda tiko ga, na lako ga sa na lai, ke o sa dau butako tiko ga, o na dau butako tiko ga. Koya au kerei keda tiko kina vakaukauwa na noda gone, da vuli tiko i noda tu koronivuli, me da kauta laivi na mataqali itovo vaya, baleta na sega ni vukei keda ena noda sagai tiko me da susugi tiko e dua na mataqali gone, gone vinaka, gone e vakarorogo, e rawa tale ga ni na rawata me na veiliutaki yani ena noda vanua ena veisiga ni mataka. Dua na ka tale ga au a vinaka kina na noqu vuli baleta na rau noqu itubutubu rau a veitokoni vakaukauwa vei au. Ra tiko tale beka qo na itubutubu, au vakabauta mo ni tokoni ira tiko na nomuni gone. Dua na ka ra vinakata, ni solia vei ira, ni vukei ira. O yau ni tu i ke, ni sa leqa vaqo, ni sa leqa dina dua na ka, au sa qai tarai iratou na itubutubu. Sega ni dua ga na ka lalai vaqo, sa sega ga na kakana mo sa qai sega. Da vosota. Lailai tu na kakana ya sa vakarau tu ni noda bula. Ia au qai rogoca na, au tiko dua na komiti ni palimedi. Ratou lako yani ratou na education me keitou lai sota. Au sa tukuna vei iratou, na cava mada, na cava dou sa cakava tiko na veikoronivuli qo? Vaka sa ra volai ni kana dala tu ga veisiga. Keimami e liu na 80s, keimami dau kana vuaka, bulumakau, e? Ice cream na Siga Tabu, jelly. E, ya na kakana mada keimami se kania tu mai vale, keimami sa mai kania tale tu i ke. Na cava sa leqa tiko? Baleta na kakana na veikoronivuli. Kevaka e sa lailai na kakana, vosota. E? Ni baleta ni sa dua na ka tale ga na kemuni lewe levu, sa lewe levu, e? Sa na veilailai na kakana. Ni vosota toka ya. Sa dua na leqa levu sara ga o ke o sa sega ni solve-taka, qai saga vei rau na nomu itubutubu. Io, au a kalougata vakalevu. Baleta rau a tiko noqu itubutubu, e qasenivuli o noqu qase, o noqu nanasi, rau cakacaka ruarua, ni dua na ka au vinakata yani, rau tu vakarau tu me rau vukei au. Rau solia mai. Noqu na saumi na icurucuru, na isulu, na ka kece au vinakata. O yau kerei kemuni tiko na itubutubu ni tiko nikua, ni tokoni ira tiko na nomuni gone. Dua na ka ra vinakata, ni solia mai vei ira. Me kua ni qai rogoca sa nomuni gone sa lai butako tale tiko me tara mai kina so na ka a sega ni solia yani vei koya. Au tiko dua na koronivuli au dau lako kina vakalevu mai Nakasi High School. Au taleitaka vakalevu na koronivuli ya. Pasi vinaka tiko na kena gone. Ra discipline o ira na gone. So tale beka na gone sa biu yani nodratou koronivuli, sa ra tiko mai Nakasi High School. Very discipline o ira na gone. Ka tiko na qasenivuli ke, sa keimami sa tarai ira vinaka sara tiko ga. Vakabibi o keda na gone iTaukei, ni da sa dau dredre toka na noda sagai toka. Vica na gauna oqo au lai tiko kina vei ira, au saga tale tiko ga meu vukei ira, au raica tiko ni sa lako vinaka tiko na vuli. Au sa kaya tiko, o, oqo dua na koronivuli me ra vuli kina na gone iTaukei oqo, na Nakasi High School. Ko gona ya vei kemuni na vuli tiko i ke, kemuni na raica tale tiko ke so tale na koronivuli ya e vinaka kina me vakavulici kina na gone iTaukei. Kevaka kemuni sa rogoca tiko e so na rogorogo sega ni rogo vinaka vua na koronivuli e nanuma tiko na matanitu me na vakavulici kina o ira me na veiliutaki vei keda na iTaukei. Kau lai tukuna tiko vei Nakasi, qo dua na koronivuli vinaka. Koronivuli qo dodonu me support-taka na matanitu, baleta sa vakavulici ira tiko na gone iTaukei. Sa kerekere sara tiko, sa vakamasuti mai vei keda me da na vakamuria tiko na ka ra tukuna na qasenivuli. Baleta na sega vakadua ni cala ya. Au ni tu i ke, ni tukuna mai dua na qasenivuli, dou cici ke, dou ni tomi kece na vanua ya. Au lako, au cakava tu ga, au cakava tu ga. Ia baleta na principal ya, a qai kauti au tu e dua na gauna balavu me yacova mai qo. Na gauna qo se ni tukuna mai Prime Minister, dua na ka ya dodonu lai cakava ya. Au vakamuria na ka ya. Baleta na ka ga ya a tukuna tu ga vei au na qasenivuli a tu i kea, Master Kendraika. Tukuna tu i kea, na ka ya dodonu tu vei kemudou ni cakava. Dua na principal dau tu i kea o Mister Mara Naidu. E? O iko ga o na, you're the ultimate, no, decider of your destiny. Na nomu bula mai muri e tiko sara ga e ligamu ga. Sega tale ni dua tale, sega ni dua nomu friend tale ena vukei iko tale. O iko sara ga na nomu tiko vinaka mai na nomu, ena veigauna mai muri, ena tiko o na qai vakatau sara ga vei iko. E dua na ka vinaka ni sa lai cakacaka, da lewa noda bula, da tu i ke, da sega tu na ilavo, da vaqara ilavo, ni o sa cakacaka. Sega ya, sa duatani tale na bula ya. Sa gauna ni veisomi, sa o lako, lako na ATM, tara na ilavo, marau, koya na kakana da dau sega tu ni kania, da lai kania. Ya na kena gauna ya, sa tu vei keda na ilavo. Sa tu vei keda na ilavo ya. Ka o via cakava, o via lako i valagi, ya na gauna o sa qai lai cakava kina ya. So ra via kana tavako tiko qo, lako i tuba, qai lai kania na levu ni tavako o via kania, baleta sa tiko vei iko na ilavo. Gauna qo, ni kua ni kania na tavako. Ni qarauna vinaka, sa levu tu na rogorogo na gauna qo, na drugs, na marijuana, na methamphetamine, ya sa vakadobula na ice. Kerekere ni o ni raica e dua na ka vaya, ni kua sara ni kania. Au dau tu i ke, lako mai dua na gone me tukuna vei au me kana tavako, ka sega, sega ni dua na kena vei au na tavako. Au tiko mai na gauna ya me yacova mai qo, se bera ga ni kana tavako. Sega vakadua ni se kania na tavako. Au raica ga ni sega ni dua na kena yaga vei au. E? Kerei vei kemuni, ni kua ni vakamatautaka so na ka sega ni tiki ni nomuni bula vagonevuli. Ni mai lako mai ke, ni mai vuli. Ni vuli, ni vuli sara vakaukauwa. Dua na ka keitou sa saga tiko vakaukauwa na Old Boys qo, me lesu tale mai na City and Guilds of London. Va na vocational, vakaukauwataki. Me na siga ya keirau veitalanoa tiko vata kei na British High Commissioner, au tukuna vei koya me taroga tale mada mai Lodoni, me kau tale mai na City and Guilds of London. Baleta me da mai vakavulici yani ke na gone e rawa ni ra engineer, ra matai, ra surveyor, architect, me ra vuli yani ke. Ka na saga vakaukauwa na matanitu me na rawata ya. Ni keitou se tiko qo na matanitu, keitou na saga vakaukauwa me biu vakatabakidua dua na wasewase ni lavo, baleta me rawa ni kau lesu tale mai na noda koronivuli na City and Guilds of London. Sa veitokoni tiko kina na vuli oti, sa keimami sa tiko beka dua na komiti me keitou, me ratou na raica ya, ka keitou na saga tiko me keitou na veitokoni tiko kina, keitou na lewe ni palimedi ena kena rawa mai na ilavo. Koya beka ga na ka au via vakaraitaka vei kemuni, sa via balavu wale na noqu vosa. Au sa vakavinavinaka tale vakalevu vua na turaga principal na nona veisureti mai nikua, me mai soli kina na yaya koya me soli tiko nikua. Sa kerei kemuni mo ni na maroroya vinaka na yaya. E? Levu na yaya da rogoca vei ira na Old Boys, soli ga mai, qai ra mai raica tale na yabaki tarava. Sa karua tale tu ni kerekere ni maroroya na yaya. E? Soli mai vaqo dua na yaya, da maroroya. 36 na udolu qo, dua na ilavo levu. Ni tovolea ni maroroya. Ko ni baci dua ga kauta tu, via nanuma tu me butakoca. Sega ni vakarau vinaka. E? Ni maroroya na yaya. Baleta me ra lako tale mai o ira na tacimuni, ra muri mai na koronivuli qo, me ra na mai vagataka tale. Mo ni na access tiko na gauna qo, sa vinakati vakalevu na computer, na internet, sa vagataki, sa sega ni rawa ni da kila na vanua ena yaco kina. Ia mo ni na vagataka vakavinaka. Vagataki na kena ivakayagataki vinaka, baleta me na yaga ena nomuni ka ni vuli. Koya au via na vakadeitaka tiko vei keda ena mataka nikua. Mani tiko saka ga kina na turaga principal, ni tiko saka na qasenivuli, tiko saka na itubutubu, tiko na vuli oti, kei kemuni na tiko nikua, vaka tale ga kina vei kemuni na gone. Mai dua tiko na noqu itavi lekaleka, sa vakasama kina.